Liankhuma T. Haokip. George Khangroslen, Range Officer. Helsei Lhungdim, Peon. Jenny Hauvung, LDC election. Lianzapau Samte, MIS Revenue. Rochungnung. Prem Bahadur. Security lam leh hoih mahmah e. Following, we have Village Defense Force number 2 platoon. Next we have Village Defense Force number 3 platoon. Platoon. Independence Day zatna in gute. Mi tam mahmah. Zogam nungakte. Zomi puanlap, Zomi sticker. Ai ka he mun a kizuak ai. A price kha bangzah zah le? Hi 200 maw. Hi 400, hi teng flag maw, mini flag dan a kibawl. Hi Velcro badge maw. Hi 200, 250. Acha, acha. Hi stick on. Hi a lian, hi a neu maw. Hi 100, hi 50. Hi puan a belt di, 100 maw. Ya, badge te 50, chi dan di. 50. Hi na lamai dang 50. Hiai lam a leh mai lou teng om ua, na lai ni. Village Defense Force Commando Commander Nenglai Thang. A ban ah, Vengnuam Volunteer Contingent. Next, we have Singngat Defense Contingent. Singngat Defense Commander, Khuamlungmuan Tong, Flag Bearer, Suanminthang. Next, we have contingent from S. Lungmuan. Next, we have contingent from Lingsiphai. Lingsiphai Contingent Commander Tinggoinem, Flag Bearer Lammunkim. Next, we have Tangkhul Tribe, TKEF. TKEF Commander Khupzapau, Flag Bearer Manglenthang. Mizo Contingent Commander Lalmalsawm, Flag Bearer Malsawm Kuala. Next, we have contingent from G. Bonglian. The first contingent from the River, commander is Songwondik, and flag bearer is Ningningham. Central Village Defence Force apan a theihsakna. Tuni a Kangvai leh Lawngtlaiphai a duty a pai dingte march past khit chiang a excuse bawl ahi uh chih tuni apan kizaksakna lou kuang hi. Victim family te tan a thuksakna hon neihsak ding tan a mipite ding suak dingin a kon ngen ahi. Tuin a i khut taklam i ang a i koih tou chiat ding. Mipite'n ka gen nung hon zui un. We, the Chin, Kuki, Zomi, Mizo, Hmar people who are citizens of India, reaffirm on this external. So help us God. Reverend Dr. J.K. Simte, Secretary, Christian Goodwill Council, Lamka, amah Families of the Departed, Victim Family te adinga thumsakna nei dingin a hun i pia hi. I khut i koih suk thei ta ding. Lalpa Jesu Khrist min tomna na hi. Mipite na ding lai ding a, tuin a, hanla hon sapsak dingin a, Pu T. Gozanang amah hun i pe ding a, aman a zoh zoh chiangin a, i Zo Martyrs te sunna, gun salute leh a hun hon la dingin a, Central Village Defence Force te hong kizom dingin a hun i pia hi. Minute of silence, Pu T. Gozanang in a hon neih mai in a, hun saulou dai dide in a kun suk in a hun i zang ding a, Martyr te sunna hun saulou i nei ding a, huai hun a chih chiangin a, Pu T. Gozanang in a hun hon la ngal ding hi. Tuin a, dai dide in a hun saulou, si sunna in a hun i na zang ding. Inrengin Independence Day chibai. Tuni'n zahtakna ka hon pia uh, noute ziakin e, sisan naisan suah a na omnate ziak un, front line a mite, hangsan taka noute ziak a, a tan ngamnate uh, thupi ka sa. Ahi, women wing, amaute dharna tu a, gim leh tawl khawksa lou a, pasal phate bang a, gim taka pangte, nou sal phate sisan ziak a, tuni a thupi taka om ahi uh chih hi ka hon puang hi. Ahi, tuni'n, Martyr te na sisan uh, a thawnin, a luang kei ding. Tua hi toh kitonin, vualtu tuanna, Meitei guntui luang lakna, salphate'n tuin, thal salphate zahna toh, amau salute a hon pe di uh ahi. Salute, gun salute. Mipite khut in a beng dia. I biak Pathian in a tutan a hon pia, ama tungah kipahthu gen in a, i lungsimte ah thumna. Hello.